Ya, kembali lagi bersama saya Mail, dan di kesempatan kali ini kita akan melanjutkan anime reaction dari anime Kusuria no Hitorigoto season kedua. Yang dimana di episode sebelumnya kita udah melihat aksi mau-mau untuk memecahkan salah satu masalah, dimana ada seseorang yang kayak sakit gitu kan, tapi entah mengapa orang itu nggak muncul gitu 2 bulan, dan setelah dia selidikin ternyata orang itu adalah salah satu pelayan dari siapa sih namanya, yang dari kastil perak, bukan kastil, siapa sih namanya, pavilion perak gitu loh. Dan ketika si mau datang mengunjunginya, ya seperti yang kita tahu kemarin dia udah lumayan parah, dan dibalik itu semua ternyata ada konspirasinya si Shin gitu loh, dimana dia adalah sepupu dari si Liu Hua kan. Dan ya karena iri dengki balik lagi, makanya dia kayak mau menjerumuskan si Liu Hua gitu. Jadi kayak dia dari parfum-parfumnya dia kumpulin, yang itu lumayan berbahaya ya, karena dia kumpulin itu bisa buat semacam obat aborsi gitu kan. Nah, karena motif itu makanya si Shin ngumpulin buat si Liu Hua ini jadi nggak bisa mengandung lagi. Dan seperti yang kita tahu kemarin, untung aja sih mau datang buat menghentikan itu semua dan membongkar itu semua. Dan ya, untuk episode kali ini case atau kasus apa lagi yang bakal ditanganin mau kita bakal lihat. Jadi tanpa berlama-lama di opening, langsung aja kita menuju ke episode reactionnya. Let's go. Oke, bola apa nih? Apa nih? Oh, betul. Apa tuh? Baru pembukaan episode ini langsung misteri nih. どうして母はあんな表情をしていたのだろう。 Itu Jinshi kah waktu kecil? さあ、部屋にお戻り。あの老人は、あの老婆は誰だったのだろう。 Apa tuh? Batu? Semacam batu giok gitu. うまく思い出せない。 Oh, baru pembukaan pak. Langsung dihadapkan sama yang namanya misteri ya. Berarti masa lalu Jinshi ya? Itu siapa, bapaknya kah? Atau siapakah? Ada konspirasi apakah di balik itu? Menarik. 後に教えられた。老人は父で、 Bapaknya terus itu neneknya, oke. そして Lalu? ずっと父だと思っていた男は、兄だということも。 Oh, kakaknya. 妙なところで鈍いあの女官でもそろそろ気づくはずだ。もしくはすでに。だったら気が楽なんだが。 Berarti si Jinshi termasuk ini ya, anggota keluarga kerajaan yang lama ya, bisa dibilang. Yang sebelumnya sekarang. この国には別の民が住んでいた。その民たちは長を持たなかったが、東吉より尊い血筋の女性がやってきて、その腹に天の子を宿した。それがリーの最初の皇帝となられた。 itu 月のない夜も ceritanya. 見通せる目を持った女性はやがて王母と呼ばれ、この国の建国の昔話か。どうだ、薬屋。ジンシ様、顔が見えてしまいます。おっと。せっかく勉学に勤しんでいるのに、こんな生き物が覗いていたら勉強にならない。Terlalu cantik ya. 20名ほどですか。もっと集まるかと思ったんだがな。最初は10名ほどだったので、増えた方かと。まあ、こんなもんだろう。人士様の目論見が成功して、下女の識字率が上がれば、高級のありようも変わってくるだろう。現にシャオラは、今は簡単な物語を読む段階に移っている。ジン様。お前はどうする？私はもう少し見学していきます。気になったことがあれば報告してくれ。わかりました。Jam istirahat ya. 来てたの？どう？少しは字、覚えた？まだまだだよ。古い。Kuil tua. すみません。失礼します。そちらのお嬢さんは初顔だね。 Apakah orang tua ini ada 脳に細長く奥まで伸びている。 hubungan sama si Jinshi? Tiba-tiba dia muncul? Enggak sih harusnya. Itu cuman serpihan spekulasi aja. あの病が気になるのかい？あれはこの地にもともと住んでいた民が作った病だよ。王母様はこの地を治める際に古い信仰を拒まなかったんだね。
王母様ってさっき習った初代皇帝のお母さん？そう、王母様は息子にこう伝えたんだ。この地を治める者はあの廟を通り抜けないといけない。そして正しい道を選んだ者だけがこの地の長となる。息子は無事あの廟を通り抜け皇帝になったというわけだ。この地に遷都したのもあの廟があったからだね。先の主将、先帝の兄君たちはみんな流行り病で倒れただろう。残ったのは先帝のみ。通過儀礼を行うまでもなく決まったというわけか。昔は興味を持つ方がいたんですか？ああ、昔ここにいたイカンが変わり者でね、kayaknya bapaknya mau mau。高級内をうろうろしてたよ。今のお前さんみたいにあの廟のことも。kayaknya bapaknya。いや、知ってるのか。養父です。高級を出た後は花町で薬屋を営んでおりまして。そうか、ローメンの。dia kenal dekat berarti. I see. Kalau lihat dari ini ya, apa namanya, gemerlap matanya gitu, kayak dia kenal kayak happy gitu dengernya. Oh iya, di episode terakhir mau kayak ini kayak kaisarnya tertarik gitu sama si mau. Oh oke. Ke kuil yang itu ya. Kuil yang dibilang tadi. Lah ketemu lagi. Oke. 何度来られても同じかもしれませんが、それでもよろしければ。帝に対してヒヤヒヤする言葉遣いだ。お月はどうなったんが？では、この二人で。Oke, mereka berdua. ここは女人禁制では。Oke. 方々も女帝も女性ですよ。どうぞ。では、参ろうか。Sebelumnya kaisarnya masuk tapi gagal kah atau gimana? Oke, berarti benar semacam rintangan ini mah. Kayak maze gitu ya. Jangan melalui pintu merah. Oke. どの扉を選びますか？青にしよう。前は緑を選んだからな。Oke. さようでしたね。管理する我々の身にもなってください。使われなくなったと思ったら突然やってくるお方がいるのですから。苦労をかける。また3つの扉。Oke. Hijau, coklat, biru muda. Pertanyaannya, jangan lewat pintu coklat. 緑にしよう。まさか。これをずっと繰り返すのか？上がったり下がったり、戻ったり曲がったり、もう方向がわからない。同じところをぐるぐる回っているような気もする。帝はどうして私を連れてきたんだろう。disuruh mikir berarti ya. これが最後の扉だな。次の扉は青、 biru, ungu, kuning. Terus tulis jangan lewat pintu biru. それと他にもここ ada に通 pintu じる lain yang 扉 mengarah が ke sini juga. 別の道からここに合流するのか。 Atau mungkin jalan lain? 決めた。木を選ぶ。よろしいですね。Apa tuh? 行き止まり。 Jalan buntu katanya. 王の子よ。 Anak dari raja tapi bukan anak dari ibu kerajaan. 意味はわからないが明らかに拒絶だろう。前に来た時と同じ結果。anak kerajaan tapi bukan dari. Berarti semacam mes yang hanya diketahui sama ini kak. Apa namanya? Warisan asli gitu. 何をおっしゃいますやら。この廟を後宮の中に閉じ込めた時点で、ここを管理する者は私一人になりました。天意に何の意味がございましょう。おそらくこの老宦官は後宮ができる前からずっとこの sebelum 廟を管 kaisar 理 ya してきたのだろう。 Kaisar yang sekarang 管理 itu. を続けるため、虚勢して宦官になってまでここに。お帰りはあちらです。Jalan keluarnya ke situ. Langsung tembus ke belakang. 帝は看板の指示に従って進んだ。 Tapi 間違いはしなかったはずだ。なのに正解にはたどり着けなかった。別の意図があったのか。Oke, lagi mikir. あの数。 Jumlah ruangan, warna pintu. きっとローメンならわかるだろうね。ローメン pasti 親父ならわ tahu. かる。
養父ならわかるというのですか。さてね、どうだろうね。確かに親父の知識はすごい。でもお前には無理だと言われるのは腹が立つ。oke, 親父は特 ditantang に itu 技 kayak. 術に関しての知識が群を抜いている。それに関係するということか。Senyum-senyum 3 tuh. つの扉。 3 pintu 3 warna. 王の子よ。 Anak dari raja tapi bukan anak dari ibu kerajaan. Berarti kayak warisan asli yang bener. 真意は何だ。 Apakah ada hubungannya? チンが王母の子ではないという言葉の意味がわかるか。そういえば、 Oho. 建国の物語に登場するのは初代皇帝の母、王母だ。父親は出てこない。ならば母方の血を重んじそうなものだが、実際には男子による世襲制をとっている。 bukan ke ibunya ya. その中で王母の血筋を残そ Harusnya う ada と ke するなら。 perempuan jadi kayak 先手の兄君 turun たち terus は kan. みんな流行り病で倒れただろう。仁子様、先帝のご兄弟は同服だったのでしょうか。全員が同服ではないが、あー王子を産んだ母君たちは姉妹だと聞いた。つまり血が近かったということですね。無礼にも聞こえるかもしれませんが、 Mau coba 一つ lagi. よろしいでしょ Oh うか。 bukan, kira mau coba masuk lagi. 行ってみよう。代々帝位を継いだのは目の悪い方が多かったのではありませんか。 Aha. Oh, wabahnya itu kah? 確かにあまり良くなかったと聞いたことがある。だが先帝の目は良かったぞ。やっぱり Kenapa tuh? あの病の中、 Iya, kayaknya mau nyoba sesuatu dia. 娘さんはその資格があるというのかい？ Eh, さっきは連れて行ったけど、そう何度も入れるのはね、扉の選択に口を挟むとなればなおさら、まして妃でも姫でもないだろう。 Iya. ただの下女だもんな。ならば、妃に召し上げようか。Oke. 羅漢の説得には骨が折れそうだが。 Langsung diangkat ご gitu. 冗談を。ご冗談を他の妃たちがどう思うことか。それもそうだ。 Langsung gitu, なら Pak. ば、お前が連れて行くか。それなら構わぬか。 Aha. 首相がそうおっしゃるのであれば。 Oke, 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 oke. 参ろうか。 Pantas dari episode kemarin tertarik si Itu kaisarnya, mau jadi ternyata kesini tuh. まずは青、赤、あー緑の扉。 Mhm. 赤き Jangan 扉を melalui 通 pintu るべか merah, らず。 oke. どれを選ぶ？青。ここは帝が選ばれたものと同じ。 Oke. 次は緑、茶、水色の中から茶を通るべきだ。 Jangan melalui pintu coklat. 水色の扉を。 Biru muda, oke. チンの選んだ扉と違うな。 Mhm. さっき通った時はわからなかった。 Ada 王母の pintu 子にしか選べない yang 扉 hanya がある bisa とした dipilih ら、 oleh anak raja. Yang penglihatannya Tobira bagus no- ya. 色に鍵があるはずだ。これで10個 Yang 目。 ke-10, oke. 白、紫、緑の扉。汝、赤い扉を Pilih 選べ。 pintu merah. うん。 赤い扉などないぞ。どういう Aha. ことだ？緑の扉を Hijau. Karena campuran kah? 緑。 Enggak sih, campuran く buat ぐれば hijau わか kan ります。 biru sama kuning ya. ここは Oke. Langsung pemandangan ya. おめでとうございます。 Langsung loh. 正しき道を選ばれたようで。 Langsung loh, langsung dapat そ loh. の昔、王母に選ばれた者は次の王になりました。そ Aha. の者はここに立ち、民に宣誓することが決 Oh, まり I ました。 see. Jadi kayak 誰もこの pemilihannya 道を gitu. 選ぶことができなかったときは、 Nggak bakal bisa 正しき juga. I 道を選 see. ぶ妃を連れて、再度この廟へやってきたと。 Ah, kayak mirip tuh ceritanya yang 正し terjadi き血を sekarang. 受け継ぐ者がそれをなすわけですが、 Si Momo tuh datang tuh この度は nemenin どうも違うものが当ててしまった dipecahkan sama orang ようで lain. 挑発してきたのはそっちなのに。なんだこのじじい。チンにわかるように説明してくれぬか。それ Aha. は、そちらの娘に聞いてはいかがかと。このじじい、言いにくいことを Dilempar ke 私 situ, に言 Cok. わせる気か。だそうだ。 Dilempar ke Momao, Cok. Kenapa tuh 建 pintu 国の terakhir? 物語では、王母は暗闇も見通せる目を持っている。 Mata yang bisa という melihat こと dalam でした。 kegelapan. Oke. この廟に選ばれし者、つまり王母の血を引く者は、 Harusnya 色の bisa. 識別ができない目を持つということで Oh, す。 butuh warna malah. 色の識別が？ Mhm. どういうことだ？では、 Ah, 最初は青、赤、緑の扉があり、 oke. 赤い扉を通る Jangan な melalui とあり pintu ました。 merah. Ha-ha. なら、青でも緑でも正解なはずですが、あ王母の子は青を選ぶはずで Pasti す。 akan biru. なぜなら、
赤と緑の区別がつかないから。karena butuh warna, jadi cuma kayak satu warna yang kepi. 赤と緑が区別できない。この国では珍しいのですが、裁縫には赤と緑の判別ができない男性が10人に1人の割合でいたそうです。I see. Pantasan Lomen tahu karena dia pernah belajar di barat ya. 裁縫に留学していた親父なら、この特性を知っていただろう。Oke. あれはそういう意味だったか。次の扉も同じです。茶を通るの指示で、茶と緑の区別がつかない場合、消去法で水色を選ぶでしょう。最後の扉も赤を通るとありながら赤い扉がありませんでした。ですが、白と紫の扉が確実に見分けられるなら、残る扉が赤だと判断します。つまり、正解が2つあるように見えながら、本当の正解は一つしかなかったのです。しかし、代々の皇帝にそんな特徴があれば気づきそうなものだが。養父から聞いたことがあるのですが、色が判断できなくても、慣れてしまえばどうにか対処できるので、案外周りにいても気づかないのだとか。そして、色の識別が困難な分、読めが効くとも聞きます。それが王母の目の言い伝えの元ではないでしょうか。Jadi kalau satu indranya yang di nerf, otomatis yang satunya bisa lebih fokus indranya IC. 時には偶然通過したものもいるかもしれませんが、最後の部屋までたどり着ける確率は相当低いでしょう。王母は東吉よりやってきたもの。彼女は色彩の判別が困難な特性を持ちながら、裁縫の地より従者と共にこの地へとやってきた。新たな地に定住するのは容易なことではありません。彼女はこの地の長と婚姻を結んだのです。伝承では王母は夫を持たなかったと聞くぞ。そこが王母たちのしたたかなところです。血が濃くなりすぎないよう、よそから来たものをめとるのは珍しいことではない。王母を祖としながら、代々男子が皇位継承しているのは、この地の長を立てたやり方に従ったからだと思います。しかし、王母の血族は、そのまま自分たちの血が薄れ、途絶えるのを良しとしなかった。王母の血を確実に後世に残す方法。それが、この選択の病なのです。Jadi istilahnya DNA buta warnanya itu bisa dipilih lewat kuil ini gitu loh. Entah itu orang dari luar ataupun dari dalamnya sendiri. 共に病に入る。妃も病に立ち入ることができるのはそのためだ。そうやって少しずつ国の中心に入り込んでいく。元いた長の存在を物語から追い出し、王母を祖にするほどに。やがて当時を知る者がいなくなれば、残った物語が真実となる。それはとても平和で気の長い乗っ取りだったわけだ。Peralihan kekuasaan tapi udah pasti ya. Di depan kaisar gimana ya? 確実な判別法としてこの病の存在があるだけです。子に伝わらないこともあります。それに血は濃くなりすぎても弊害が起こります。先帝のご兄弟が病で倒れられたのもそのせいかもしれません。こんな小娘が本当に謎解きするとは思いませんでした。mau nggak mau ngalah lah. 王母がこの地を治められたのは類まれな聡明さがあったからこそと言われております。この際血を薄めるのであればいっそこのようなものを Kenapa tak memasukkan orang sepertinya? Dipancing lagi tuh. 何を言っているのだあのクソじじい。 Dipancing lagi tuh. Jadi selir cok. 胸周りが15センチほど足らぬ。Oke, kurang 15 センチ。しかしお気をつけください。よその血が入ることを快く思わない連中も多いでしょう。分かっておるよ。主上は分かっておられますでしょう。お気をつけください。分かっている。Apa maksudnya itu ya terakhir tadi? Kayak ada jeda gitu. 一体何者なんだろう。帝のお気に入りの勘がそれだけで済ませるには何か。Pasti ada sesuatu sih. Ya itu yang tadi kan yang di awal hubungan darah secara tidak langsung maybe atau gimana? Kan kakak dia bilang kan. Dan ya oke lah teman-teman, untuk episode kali ini mungkin sampai di situ dulu. Seperti yang kita lihat si mau ketertarikan kaisarnya di episode kemarin itu ternyata buat ngajak si mau ke kuil pilihan ya bisa dibilang. Dan ketika kita ngelihat
kuilnya itu adalah salah satu cara buat penerus dari kerajaannya gitu ada darah atau DNA buta warnanya gitu kan. Makanya dipilih sebuah metode di mana di kuil itu ada banyak pintu-pintu yang hanya bisa dilihat sama orang-orang yang buta warna gitu. Dan seperti yang kita lihat, si Mau walaupun dia nggak buta warna, tapi karena dengan pikirannya dia dan juga sedikit pancingan gitu dari yang jaga kuil, dia jadi kayak mulai menyimpulkan gitu kan. Mulai dari pemicu metodenya itu adalah untuk memilih orang-orang yang buta warna, terus dikaitkan pintu-pintunya itu dipilih yang mana-mana aja gitu kan, sampai di pintu terakhir di mana dia bisa berhasil melewati semua pintu yang ada di kuil itu. Dan semua itu dihubungin dengan sejarah atau legenda di mana kaisar, bisa dibilang ya, kaisar atau ratu pertama dari tempat tersebut gitu kan, yang katanya memiliki DNA buta warna. Dan untuk episode selanjutnya, apakah kasus apa lagi nih yang bakal diberikan ke si Mau? Dan tadi sedikit ada candaan yang lumayan lucu tapi menarik gitu kalau terjadi, di mana si Mau kayak katanya ya, candaannya gitu, dia bakal ditarik jadi selir gitu. Apakah bakal terjadi di episode terakhir atau maybe enggak ya, kita tidak tahu. Dan ya oke lah teman-teman, untuk episode kali ini mungkin sampai di situ dulu. Kalau memang teman-teman suka dengan episode ini, silakan teman-teman like, komen, dan subscribe, karena dengan komen teman-teman aku jadi makin semangat untuk buat konten-konten lainnya. Dan kalau misalnya teman-teman pengen support atau pengen nonton tapi tidak ada filter-filterannya dan tidak dipotong-potong videonya, bisa langsung aja gabung ke Patreon. Cukup dengan mentraktir saya sebanyak $1 atau 1 mie ayam, sudah cukup ya. Dan ya, terima kasih banyak bagi teman-teman yang udah menonton, dan sampai jumpa di next video berikutnya. Salah lagi tuh kita bahas satu harusnya. Sampai jumpa lagi di video berikutnya. Nah, jam tuh. Dadah.